يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. يا ربنا لك الحمد بالإيمان، ولك الحمد بالإسلام، ولك الحمد بالقرآن، لك الحمد بالمال والأهل والولد والمعافاة. كفانا عزا أن تكون لنا ربا، وكفانا فخرا أن نكون لك عبيدا. سبحانك، الحلال ما حللت، والحرام ما حرمت، والدين ما شرعت. القلوب لك مفضية، والسر عندك علانية. من تكلم سمعت نطقه، ومن سكت علمت سره، ومن عاش فعليك أنت رزقه، ومن مات فإليك منقلبه. سبحانك، لا نحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. وصل اللهم وسلم وبارك على حبيبك وحبيبنا محمد، وسلم تسليما كثيرا. وأذكركم وأذكر نفسي بحديث النبي صلى الله عليه وسلم لأبشركم ونبشر أنفسنا بالخير الذي رزقنا الله به. فقد قال صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. فالله أسأل أن يفقهنا ويعلمنا ويجعلنا من العالمين العاملين بكتابه وسنة نبيه صلى الله عليه وسلم. طيب، نبدأ. Setelah beliau menyampaikan mukadimahnya tadi, seperti para pertemuan lalu, beliau tidak lupa mengingatkan diri sendiri dan juga para ikhwan sekalian, pada kalian semua, tentang hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam: barang siapa yang dihendaki oleh Allah untuk lebih baik, niscaya dia akan difaqihkan dalam agamanya. Karenanya kita patut bahagia, bergembira, mendapat kesempatan untuk bisa belajar agama ini. كنا قد بدأنا معكم في فقه الصيام، وابتدأنا بالباب الثاني لو تذكرون، وهو أحكام الرؤية، وانتهينا منه بفضل الله سبحانه. ثم رجعنا إلى الباب الأول. الباب الأول يتناول أصول وشروط الصيام. تناولنا فيه مفهوم الصيام، تناولنا فيه فضائل الصيام. وفي اللقاء الماضي تكلمنا عن محبطات الصيام التي تفسد الجزاء. نعم، هي لا تفسد الإجزاء، لكن تفسد الجزاء وتفسد الأجر، حتى لا يضيع علينا الصيام يا أحباب، ونحسن استثمار هذه الأيام. ثم بدأنا في النية، واليوم بعون الله نكمل مسائل النية في الصيام. Kita dari awal sudah mulai muhadharah ini, pertama dari mulai masalah ru'yat, penetapan awal akhir Ramadan, kemudian kita menuju kepada bab awal dalam bab ini, kitab ini, saum, itu tentang landasan dasar-dasar saum itu sendiri serta syarat-syaratnya. Kemudian dalam bab tersebut kita bicara tentang pengertian saum dan juga keutamaan-keutamaannya. Pada pertemuan kemarin kita sudah bahas tentang hal-hal yang dapat membatalkan pahala puasa, mengurangi pahala puasa, walaupun tidak sampai membatalkan puasa. Insyaallah kita lanjutkan pada kesempatan ini dengan hal-hal yang masih berkaitan dengan bab-bab tersebut. ذكرنا في اللقاء الماضي أن النية شرط في أي عبادة من العبادات. بالتالي إذن النية شرط في الصيام، وهذا الحديث الذي ذكرناه: إنما الأعمال بالنيات.
إذا دل ذلك على أن العمل لا يعتبر إلا بنية. لذلك كان يشترط أن تكون النية في بداية العمل ليس بعد الشروع في العمل، لأن الملائكة لا تدون القلم إلا بعد أن تنوي. فمن شرع في صلاة مثلا ولم ينوي منذ بدايتها خلاص تبدأ الملائكة تدون منذ الكتابة. فهو نوى في الركوع مثلا يتم التدوين من الركوع، إذن لم يدون عليه تكبيرة الإحرام فالصلاة باطلة. إذن هذا أصل يا أحباب، انتبهوا جيدا لأن سيكون عليه استثناء. فالأصل أنه النية تسبق العمل، قبل أن يبدأ بالعمل لابد أن يكون نية في أي عبادة من العبادات، إلا إن جاء دليل يستثني. Kemarin kita sebutkan tentang niat, karena niat itu merupakan syarat dari setiap amal ibadah. Di setiap amal ibadah tanpa dibarengi dengan niat itu tidak akan bernilai. Karenanya niat ini menjadi syarat untuk diterimanya ataupun sahnya suatu amal. Nah, niat ini memang tempatnya itu biasanya dilakukan sebelum mengerjakan sesuatu, bukan setelah masuk. Jadi kalau kita sholat, kita belum niat untuk sholat, baru kemudian niatnya sudah saat rukuk, maka ya seharusnya kalau mau dihitung baru dari rukuk. Artinya kalau dia tidak takbiratul ihram tadi tidak niat, sama dengan tidak tercatat, tidak bernilai. Karena sholatnya rakaat itu batal. Dan juga intinya pentingnya niat tersebut, bagaimana hadis yang sudah dibacakan kemarin, dan menjadi syarat suatu amal adalah niat tersebut. لماذا ذكرت هذا؟ حتى أبين اللبس الذي قد حدث في الدرس الماضي، لأن بعض يقول لماذا يعني يشترط النية قبل الفجر؟ لأننا قلنا أن الصيام التعريف الشرعي له هو الإمساك عن المفطرات من الفجر إلى الظهر. فلو أنه نوى الظهر مثلا، إذن يبدأ التدوين الظهر، إذن هذا صيامه ناقص. أينما كان قبل الظهر فالأصل أن يبدأ النية ببداية العبادة، هذا الأصل. أنا أعرف أن في استثناء، لكن هذا الأصل. الاستثناء لابد أن يكون عليه دليل يستثني، يعني لو لا يوجد دليل الأصل أن العبادة لا تقبل لو تأخرت النية عن الشروع في العبادة. فهذه المسألة أنا تعمدت أن أذكرها حتى تفهموا ما ذكر في الدرس الماضي وتفهموا ما سنذكره اليوم إن شاء الله. Sekali lagi, yang jelas hukum aslinya niat itu harus dikerjakan sebelum mengerjakan suatu amal, suatu ibadah, kecuali kalau ada dalil yang memberikan pengecualian tadi. Nah, inilah yang insyaallah akan dibahas pada kesempatan ini. وقلنا أو رجحنا استثناء شهر رمضان أنه لا يلزم أن تجدد النية كل يوم، يكفي نية واحدة من أول الشهر، وما تقوم به كل يوم من تجهيز السحور والقيام للاستعداد للسحور هذا يعتبر نية في حد ذاته. لماذا؟ لأن رمضان عبادة متميزة بذاتها. ما معنى متميزة بذاتها؟ أي لا تلتبس عن غيرها كما ذكرنا بالأمس. فكما ذكرنا لو صمت في أي يوم لابد أن تميز ما هذا الصوم، هل هو واجب أم نافلة؟ طب لو كان واجب هل هو كفارة أم قضاء أم نذر؟ طب لو كان نافلة هل هو صيام داود يوم ويوم أم اثنين وخميس أم ثلاثة بيض؟ إذا لابد من تمييز، والذي يميز النية. أما رمضان فهو متميز بذاته، أصلا لا يجوز أحد أن يصوم النافلة في رمضان، لأنه لا يوجد إلا صيام الواجب فقط لا غير. لذلك رجحنا أن النية تكفي في بدايته للقادر عليه إن شاء الله بإذن الله، وما تقوم به من أعمال للسحور وكذا هو يكفي. هذا لماذا؟ لأنه متميز بذاته. ومع ذلك اشترطنا واشترط العلماء أن تبدأ النية في أوله. Ramadan seperti kemarin sudah disebutkan menjadi ibadah yang
memiliki keistimewaan dari ibadah-ibadah yang lain karena memang tidak bisa bercampur dengan yang lain. Oleh karenanya di Ramadan tersebut mengambil pendapat untuk menguatkan, jadi yang tidak harus niatnya setiap malam, tapi bisa dari awal Ramadan itu sendiri. Karena memang Ramadan secara zatnya itu sendiri itu sudah memiliki keistimewaan dibanding yang lain, tidak campur dengan yang lain. Sebab karena begitu sudah datang bulan Ramadan, ini nggak mungkin dan nggak boleh puasa-puasa sunnah, memang harus puasanya puasa wajib. Berbeda dengan kalau di waktu yang lain, maka disitulah perlu ditetapkan niat karena amalnya sama-sama saum, tapi niatnya mungkin bisa berbeda-beda. Karenanya pengecualian inilah yang harus berdasarkan dalil. اليوم نكمل ماذا عن صيام النافلة. نقول يجوز نية صيام النافلة ليس الواجب، النافلة في أي وقت من النهار بشرط ما لم يكن أتى شيئا من المفطرات من الفجر وحتى عقده للنية. أعيد يجوز نية صيام النافلة في أي وقت من النهار، لا يشترط قبل الفجر، في أي وقت من النهار، ولكن بشرط ما لم يكن أتى شيئا من المفطرات منذ الفجر وحتى عقد النية. إذن هذا استثناء. نعم، سنذكر الدليل. Kemarin bicara tentang saum wajib yang harus menentukan niatnya sebelum subuh kan. Nah, sekarang bagaimana dengan saum sunnah? Saum sunnah ini dibolehkan bagi kita untuk menetapkan niatnya itu tidak harus sebelum subuh. Misalkan sudah lewat subuh dan menjelang zuhur itu boleh, tapi ada syaratnya. Syaratnya adalah dari sejak subuh tadi sampai kita melakukan niat tadi itu belum makan, minum apa-apa atau melakukan hal-hal yang membatalkan puasa. Kalau ini boleh mulai dari niatnya tadi pagi jam 9 boleh. Nah, ini ada nggak dalilnya? Ada, karena ini merupakan bagian dari istisna, pengecualian, dan akan disebutkan dalilnya. وأقوى دليل في المسألة حديث العائشتين، عائشة عن عائشة، وهو في صحيح مسلم. فعن عائشة بنت طلحة عن عائشة أم المؤمنين رضي الله عنهما قالت: قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم. وهذه قصة جميلة نتعلم منها مدى زهد النبي صلى الله عليه وسلم ورضاه بكفاف العيش وعدم حرصه على الدنيا. أنت تسمع الآن بيت النبي محمد الذي قاد نصف العالم، يعني كان رئيس السعودية واليمن والكويت والإمارات وقطر والبحرين، يصبح لا يجد طعام صلى الله عليه وسلم. قال ذات يوم: يا عائشة، هل عندكم شيء طعام يعني؟ قالت: فقلت: يا رسول الله ما عندنا شيء. بيت الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم الرئيس ل7 أو 8 دول ليس فيه طعام. فقالت: يا رسول الله ما عندنا شيء. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: فإني صائم. إذا نوى الصيام ليس قبل الفجر، فإني صائم. قالت: فخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم فأهديت لنا هدية. وفي رواية: جاءنا زوار جاءوا يزورون، والزوار كرماء فجاءوا معهم بطعام. الزائر الكريم يأتي معه بطعام للمضيف. أو جاءنا زور. قالت: فلما رجع رسول الله صلى الله عليه وسلم
قلت له يا رسول الله أهديت لنا هدية أو جاءنا زور وقد خبأت لك شيئا. أسلوب من المداعبة والتشويق. وقد خبأت لك شيئا. فقال النبي صلى الله عليه وسلم وما هو؟ فقالت حيس. الحيس هذا طعام كان يحبه النبي صلى الله عليه وسلم، يطبخ بالسمن والتمر واللبن، والبعض قال ثريد، المهم هو طعام يحبه النبي صلى الله عليه وسلم. قلت حيس، فقال هاتيه، مع أنه قال أنا صائم، قال هاتيه، فجئت به فأكل النبي صلى الله عليه وسلم ثم قال قد كنت أصبحت صائما، يعني خلاص انتهت نية الصيام. طلحة أبو عائشة التي روت الحديث قال حدثت مجاهد بهذا الحديث فقال ذلك بمنزلة الرجل ويخرج الصدقة من ماله فإن شاء أمضاها وإن شاء أمسكها، كالذي يقول أنا أريد أن أتصدق بهذا المبلغ، طالما لم يخرج من يده له أن يقول خلاص بعدين لاحقا، طالما لم تخرج من يده إذن له أن يمضيها وله أن يمسكها. هذا الحديث العمدة في الباب. البعض يستدل بحديث الصائم المتطوع أمير نفسه، سنتكلم عن هذا الحديث إن شاء الله لاحقا. Hadisnya sebagai dalil, hadis yang kenal sebagai hadis yang diriwayatkan oleh dua Aisyah, ya Aisyah binti Thalha dari Aisyah binti Abi Bakar radhiyallahu anhu. Dia berkata, telah bertanya kepadaku Rasulullah SAW pada suatu hari, tanya kepada Aisyah istri beliau, apakah punya sesuatu makanan pagi hari? Maka Aisyah menjawab, tidak ada ya Rasulullah, kita tidak punya apa-apa. Kemudian Rasul bersabda, kalau begitu saya saum, belum makan nggak ada, terus saum. Nah, kemudian saya lanjutkan ceritanya. Setelah itu Rasul keluar lagi, kemudian datang orang-orang bertamu, kunjung ke situ, dan di antara mereka ada yang bawa makanan, hadiah. Nah, setelah itu di antara hadiah tadi, makanan tadi disimpanlah oleh Aisyah. Itu kemudian berapa waktu kemudian Rasul datang kembali masuk ke rumah Aisyah, diceritakan kepada Aisyah, ya Rasulullah, sesungguhnya saya menyimpan sesuatu untuk Rasul. Tanya, apa itu? Ya, ini artinya makanan tadi, hais. Di sini termasuk makanan yang disenangi oleh Rasulullah, yang dimasak pakai samin, pakai kurma, pakai susu, termasuk makanan yang disenangi oleh Rasulullah. Udah, kalau begitu coba berikan. Akhirnya Aisyah pun ngambil, akhirnya beliau makan. Nah, kemudian saya makan, beliau bersabda, sungguhnya tadi pagi saya itu puasa, gitu. Sekarang makan, gitu. Nah, setelah itu diceritakan si Thalha tadi, menceritakan dari Thalha bin Abu Aisyah. Jadi Thalha bapaknya yang meriwayatkan hadis tadi. Diceritakan oleh Thalha tadi kepada Mujahid dan tabi'in, ceritakan tentang hadis ini. Maka si Mujahid tadi menanggapi atau memahami hadis ini ibarat begini. Jadi ini ibarat orang yang mau sedekah. Artinya ini boleh, apa yang dilakukan oleh Rasulullah tadi itu boleh. Awalnya nggak puasa, kemudian nggak ada makanan, niat puasa, terus masuk lagi ada makanan, makan. Nah, niat itu saat Mujahid tadi kata, ini ibarat orang yang niat mau sedekah, bawa uang atau apa mau disedekahkan. Ya, artinya selama ini belum keluar, ini masih terserah dia, belum diberikan sedekahnya tadi, masih terserah dia. Kalau dia mau
nggak jadi diberikan, ya masih hak dia. Kalau mau diberikan ya hak dia juga, seperti itu. Jadi seperti itu. Mau puasa ya terserah, mau enggak ya terserah. وذكرنا الشاهد من هذا الحديث، لكن تعالوا نتعلم آداب من آداب الإسلام في هذا الحديث. أولا انظروا إلى الرضا. عائشة ما تذمرت، ما قالت يا رسول الله ليس عندنا طعام، يا أخي ادعو الله سبحانه وتعالى يرزقنا، نحن جوعان، نحن كذا. لم تتذمر على قضاء الله، رضت بقضاء الله. هذه المرأة الصالحة. النبي صلى الله عليه وسلم قادر على يا رب ارزقنا، يا رب لماذا تتركنا الفقراء؟ لا، راض بقضاء الله. الدنيا ليست لها قيمة عندهم، يعلموا أن رزقهم لن يتخلف عنهم. هذا مسألة اعتقاد يا أحباب، مسألة أدب مع الله. هذا الأدب الأول. Sebelum itu tadi di awal hadis tadi, kita ketika melihat bait rumah Rasulullah SAW tadi tidak ada makanan, subhanallah, ini menunjukkan tentang zuhudnya Nabi dan keluarganya. Beliau seorang Rasul, seorang pemimpin yang memimpin bisa 7 atau 8 negara saat itu, nggak punya makanan. Nah karenanya ini sekali lagi menunjukkan betapa sederhana dan zuhudnya kehidupan Nabi SAW. Nah dalam masalah ini pun ini juga kita ambil hikmah, faidah tentang bagaimana sifat istri yang solehah tadi. Aisyah yang nggak punya makanan, dia tidak marah, tidak menuntut Rasulullah SAW untuk cari kerja. Jadi beliau menerima itu semua. Jadi tidak menuntut dan marah tadi. Dan atau ya Rasulullah silakan doa atau kerja dan coba kan. Rasul sangat bisa doa mohon kepada Allah, ya Allah beri kami rezeki. Doa Rasul mustajab banget. Tapi ini termasuk adab kepada Allah Subhanahu wa taala dalam hal-hal seperti ini, tidak seperti itu. Jadi minta, tetap usaha bagaimana melatih jiwa diri kita untuk sabar, untuk zuhud, qanaah dan seterusnya. الأمر الثاني، انظروا إلى هذا الخلق الإسلامي. المسلمين كانوا فقراء في هذا المكان، ولكن ما كان أحدهم يستلذ طعاما دون أن يشركه جاره. قالت فأهديت لنا هدية. أصلا هم فقراء، لكن من رزقه الله بشيء يطهو به طعام، من وجد عنده شيء يطهو به طعام كان يشرك به جاره وأحباءه، وكان الله يبارك في ذلك. سبحان الله، خلق الإسلام. بيننا تكافل، بيننا تعاون، روح الأخوة. نحن في حاجة إلى هذه الروح لنعيد جسد الأمة الواحدة إن شاء الله. Selain kita melihat dari kisah ini tentang bagaimana indahnya akhlak kaum muslimin, di mana mereka ukhuwahnya begitu rekat, begitu dekat. Betul keadaan mereka sulit, susah, fakir, orang paling butuh betul. Tapi dalam kondisi seperti itu, kalau ada rezeki, mereka tidak mau menikmatinya sendiri, tanpa tetangganya juga ikut. Oleh karenanya berkunjung datang ke Aisyah tadi memberikan hadiah. Ini menunjukkan padahal mereka bukan kaya, tapi dalam kondisi seperti itu masih bisa memberikan kepada tetangganya atau orang lain. Kita sangat merindukan kondisi seperti ini hari ini. البعض يستدل بحديث الصائم المتطوع أمير نفسه أو أمين نفسه، إن شاء صام وإن شاء أفطر. أنا سأعلق على هذا الحديث تعليق من حيث مصطلح الحديث حتى نرد، يعني ما ذكرناه هو الدليل الصحيح، أما هذا دليل مردود وسنبين لماذا هو ضعيف. Sebagian ulama ada yang mengambil dalil dalam masalah ini, boleh menetapkan niat tadi dalam saum sunnah tadi, setelah berpuasa dulu baru niat.
Nah, di antaranya ada riwayat orang yang berpuasa sunnah itu adalah amir, atau dalam lain amin nafsi, amirun nafsi, atau aminu nafsi, atau amiru nafsi. Jadi terserah dia mau puasa atau enggak. Walaupun secara aplikasi ini sesuai gitu, tetapi secara riwayat ini ada catatannya berdasarkan ilmu mustalahul hadis, dan ini memang secara riwayat tertolak. اسمعوا للحديث من أوله حتى تعرفوا العلة. الحديث يرويه جعدة عن جدته أم هانئ. أم هانئ هذه فاختة بنت أبي طالب أخت علي. يرويه جعدة عن جدته أم هانئ أن رسول الله صلى الله عليه وسلم دخل عليها فدعا بشراب فشرب ثم ناولها لتشرب فشربت، فقالت يا رسول الله أما إني كنت صائمة، أنا كنت صائمة لكن استحيت أرد يدك فشربت. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الصائم المتطوع أمير نفسه أو أمين نفسه، إن شاء صام وإن شاء أفطر. هذا هو الحديث وسنعلق عليه. Lebih panjangnya hadis tersebut diriwayatkan dari Ja'dah, dari neneknya Ummi Hani. Ini masih saudara perempuannya Ali bin Abi Thalib. Bahwasanya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam suatu hari datang ke rumahnya, kemudian ajak minum, minumlah. Kemudian setelah beliau minum, diberikan minuman tersebut kepada Ummu Hani, Ja'dah kepada Ja'dah. Nah, kemudian Ja'dah pun minum. لا النبي ذهب على لأم هانئ. Ummi Hani yang minum. Kemudian Ummi Hani berkata, ya Rasulullah, sebenarnya saya ini puasa gitu. Maka kemudian Rasulullah SAW bersabda, jadi orang yang berpuasa sunnah itu merupakan amir atau orang yang dipercaya untuk dirinya sendiri. Kalau dia mau tetap puasa ya silakan puasa, kalau mau batal atau tidak berpuasa ya artinya dia bebas, dia sendiri yang mengatur. Nah, ini akan ilahnya kenapa secara riwayat hadisnya tidak dipakai. الحديث انتبهوا معي أخرجه الإمام أحمد في مسنده والترمذي وغيره، لكن هذا الحديث ضعيف. لماذا ضعيف؟ الذي روى الحديث من؟ جعدة عن جدته أم هانئ، جعدة عن جدته أم هانئ. الشعبي، الإمام الشعبي رحمة الله عليه، الإمام شعبة شهد جعدة فسأل جعدة أأنت سمعت هذا من جدتك أم هانئ؟ أأنت سمعت هذا من جدتك أم هانئ؟ قال لا. إذن في حلقة مفقودة. قال لا، إنما أخبرني أبو صالح، رجل اسمه أبو صالح، هذا مولى أم هانئ، وأهلنا عن أم هانئ. إذن في مشكلتين الآن. طبعا أنا لماذا أقول هذا؟ حتى تعرفوا أن حديث النبي شديد ولا أحد يتلاعب بالحديث. لذلك الذي يحفظ الدين علماء الحديث. ما المشكلة في هذا؟ أولا جعده ضعيف لا يحفظ جيدا. في كتب لعلم الرجال هذا الرجل حافظ، هذا ثقة ليس ثقة، حتى تعرفوا أن دينكم محفوظ، تعرفوا أهمية علم الحديث. فجعده ضعيف لا يحفظ الحديث جيدا. ثم أبو صالح الذي يتكلم عنه أيضا ضعيف. رقم 3 أن جعدة شك ممن أخذ. إذن في حلقة مفقودة. قال أبو صالح وبعض أهلي أو بعض أهلي، إذن 3 علل. جعدة ضعيف، شك في الناقل، ولو كان أبو صالح فأبو صالح أيضا ضعيف، فالحديث ضعيف. والأولى أن نأخذ برواية مسلم التي ذكرناها. رجل نعم.
حفيدها هذا. Nah, sebab hadis ini tidak bisa digunakan karena apa? Ya, secara riwayat diriwayatkan oleh Imam Ahmad dan Imam At-Tirmidzi. Ini dhaif. Nah, kenapa dhaif? Pertama, Ja'dah itu sendiri. Ditanya Syu'bah bertanya kepada Ja'dah. Jadi Ja'dah, apa benar kamu itu mendengar langsung dari Ummu Hani hadis ini? Apa jawaban Ja'dah? Enggak. Tapi saya mendengar dari atau telah mengabarkan kepada saya Abu Saleh atau dari keluarga saya, keluarga kami gitu, dari Ummi Hani. Berarti kalau dalam hadis tadi kan langsung an Ja'dah an Ummi Hani, itu langsung. Ternyata ada perantara antara yang dihilangkan di situ. Oleh karenanya ini dhaif gitu. Nah, kemudian kalaupun sahih gitu kan, ini Ja'dah sendiri dalam tingkatan tabaqat para perawi dia termasuk yang riwayatnya dhaif, namun hafalannya tidak baik dan seterusnya. Kemudian kalau dia benar dapatnya dari Abu Saleh ini juga dihukumi atau riwayatnya dhaif. Apalagi kalau dia ragu Abu Saleh atau keluarganya yang lain, seperti itu. Oleh karenanya dari beberapa sisi ini sendiri dihukumi hadis tersebut sebagai hadis yang dhaif. Oleh karenanya cukup kita menggunakan hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim tadi yang sebagai sandaran tentang dibolehkannya melakukan niat atau menetapkan niat setelah masuk puasa sunnah. هنا سنختم إن شاء الله بمسألة أتانا سؤال فأحببت أن أجيب على هذا السؤال هنا لأنه يتعلق بالنية. امرأة تسأل: لو أن امرأة حائض وطهرت قبل الفجر ولم تغتسل هل لها أن تصوم أم لا؟ هذا السؤال الأول. نقول: العبرة بالطهر ليس بالغسل، طالما طهرت قبل الفجر جاز لها أن تصوم، ولو كان رمضان وجب عليها أن تصوم. هذا الفتوى الأولى. Di penghujung pertemuan ini saya akan jawab pertanyaan, karena datang pertanyaan terkait dengan masalah saum. Pertanyaan pertama, kalau ada seorang wanita yang haid, kemudian dia selesai masa haidnya sebelum fajar, sebelum subuh, maka boleh nggak dia puasa atau haruskah dia berpuasa? Maka jawabannya adalah ini dilihat dari sisi sucinya tadi. Sucinya kalau sebelum subuh berarti dia sudah wajib puasa, walaupun dia belum mandi, belum bersuci. Jadi kalau dia pas saum Ramadan seperti ini, maka wajib puasa Ramadan. السؤال الثاني: امرأة طهرت بعد الفجر هل يجوز لها أن تنوي الصيام واجب أو نافلة؟ أعيد السؤال: طهرت بعد الفجر هل يجوز لها أن تنوي الصيام واجب أو نافلة؟ أكمل. Soal kedua, ada wanita yang haid, kemudian selesai haidnya suci tadi, tapi setelah fajar, boleh nggak dia niat saum baik wajib maupun sunnah nafilah? أما صوم الواجب لا يجوز، لأننا قلنا أن الواجب النية لابد أن تكون قبل الفجر، فالواجب لا يجوز. طيب النافلة، أنت يا شيخ قلت أن النافلة يجوز النية بعد الفجر، نعم، لكن هنا لا يجوز. لماذا؟
لأنها لم تكن من المكلفين بالصيام وقت بداية الفرض، فالفجر أذن عليها وهي ليست مكلفة بالصيام. انتبهوا جيدا، لابد أن تكون مكلفة بالصيام من بداية العبادة لنهايتها. الفجر أذن عليها وهي خارج التكليف، إذن لا يجوز لها نية الصيام النافلة ولا نية الصيام الواجب حتى يعرف الفرق. Jadi diulang. Jadi sekarang masalah yang kedua tadi, wanita yang selesai dari haidnya, suci itu setelah fajar. Boleh nggak dia niat puasa wajib atau niat sunnah? Nah, kalau wajib sudah pasti tidak boleh kan? Karena niat wajib harus sebelum fajar. Bagaimana dengan sunnah? Katanya kan kalau sunnah boleh belakangan ya. Nah, tapi itu dalam masalah ini sunnah pun nggak boleh. Kenapa? Karena dia tidak mukallaf, tidak wajib untuk berpuasa pada saat mulainya saum Ramadan ini. Kapan waktu mulai saum tadi kan subuh. Saat subuh dia belum suci, maka gugur kewajibannya tadi. Dia bermukallaf. Walaupun nanti suci di paginya atau siangnya tadi itu tidak boleh niat saum sunnah. Jadi ini bedanya tadi. Jadi di sini walaupun sunnah dia tidak boleh karena pada saat masuk mulainya berpuasa itu tadi dia dalam kondisi tidak wajib berpuasa atau tidak boleh untuk berpuasa, tidak mukallaf. السؤال الثالث، شخص سافر كان على سفر فذهب للمطار، فطبعا نوى أنه سيفطر لأنه مسافر، نوى الإفطار، لم يفطر لكنه نوى الإفطار، أنه يأخذ برخصة الإفطار في السفر، فذهب إلى المطار. عندما ذهب إلى المطار قال له أن هذه المطارات مغلقة، المطار الذي سوف تذهب له مغلق. هذه قصة حدثت الآن يعني من الفتاوى التي تأتينا في الأسئلة على الإنترنت. قال فرجعت يا شيخ ماذا أفعل؟ هل أصوم أم لا أصوم؟ هل أصوم أم لا أصوم؟ الراجح أنه لا يصوم ويتم فطره. وبعض العلماء قالوا أنه يجوز له الأخذ بالعزيمة لأن الفطر رخصة، لكنه عقد نية فطر وأفسد نية الصوم، فالأولى عندي أنه يفطر هذا اليوم، وهو الأولى لأنه لم يعقد نية الصوم من أوله بل عقد نية الفطر. أما إن صام بالقول الآخر هذا شأنه، ولكن هذا مرجوح عندنا والله أعلم. Pertanyaan ketiga yang terjadi sekarang. Jadi ada orang mau safar dalam kondisi puasa seperti ini, karena safar dia niat nanti mau buka, nggak puasa karena ada rukhsah safar tadi. Begitu sampai di bandara tutup, pulang ke rumah. Apa yang harus dilakukan? Tetap puasa atau tidak? Gitu. Kalau menurut beliau, pendapat yang beliau ambil ini tidak puasa, lanjutkan bukanya tadi. Karena dia sudah niat untuk berbuka tadi. Pendapat lain yang ada menurut beliau ini marjuh. Tapi ini alasannya tetap harus puasa karena puasa itu yang wajib. Kalau buka iftar itu tadi karena hanya sekedar rukhsah dibolehkan dalam kondisi safar tadi. Nah, selama dia belum jadi tadi ya bisa dilanjutkan. Tapi beliau ini tidak diambil, beliau tetap menguatkan pendapat yang melanjutkan bukannya tadi karena sudah niat untuk membatalkan puasanya karena safar. طيب قبل أن نختم هل هناك أي سؤال في النية؟ لأن احنا أغلقنا بالنية هكذا الحمد لله انتهينا من النية. هل هناك أي سؤال في النية؟ Di sini ada yang tanya terkait dengan niat نية الصوم. طيب
جزاكم الله خيرا، تقبل الله منا ومنكم، وجعلنا الله وإياكم من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. بارك الله لي ولكم في هذا القرآن العظيم، وجعلنا الله وإياكم من أهله وخاصته. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، وتقبل الله منا ومنكم.